Pozdrav svima ljudi, ja sam Crow Legend i ovdje smo ponovno u igrici Clash of Clans. Kao i prošli put snimit ću napad na neko selo i nadam se da ću uspjeti pobijediti. Ovaj put ćemo ići sa dosta gianti, čak 19 gianti na levelu 3, sa 23 archera na levelu 3 i 3 wizarda na levelu 3. Upgrade sam i spell factory na levelu 2, pa ćemo ići sa 2 healing spela na levelu 2. Kad je to sad sve spremno, hajdemo i napraviti taj napad. Evo, sada tražimo protivnika. Ovo selo je Town Hall 7, ima odlične zidove, defense i sve, tako da ću napasti na neko drugo selo. Ovo selo je Town Hall 6. Ja ću sad brzo Town Hall 7, ali ono ima odlične zidove i defense, tako da ga neću, evo malo ću još ga pogledati, ipak ću napasti na neko drugo selo. Evo, ovome se jedan wizard tower radi, tebe mogu i top i dva topa i wizard tower mu se rade, tako da bi mogao napasti na ovo selo. Samo idem vidjeti je li ima što u clan castelu. Sad kad izađe nešto. Šta je ovo? Arčere ima i to na nekom visokom levelu. Dobro, uništili smo mu to. Sad ćemo ovdje odmah staviti giante, zato da nam ne uništu ove arčere. I wizarde, odmah idemo ovdje giante, stavit ćemo jedan healing spell. Sada giant uništavaju top i wizard tower koji se radi. Do tada mi samo imamo čekati. Evo, možemo staviti na builder huts arčere. I ovdje gdje ne mogu mu defensi, gdje mu defensi ne mogu uništiti ove moje tropse. I stavit ćemo ovdje healing spell, zato što ako ne stavimo healing spell, dosta ovi svi će nam gianti poginuti. Joj, tamo je bio spring trap, to je loše. I ovdje još jedan spring trap. I ovdje gianti se razdvajaju, to je najgore kad se gianti razdvajaju, zato što onda, barem su uništili oba mortara. Evo ga. Uspjet ću pobijediti ovog protivnika, već ga vodim 81%, ali ne znam hoću li uspjeti ga uništiti 100%. Zato što su nam gianti, zato što nemamo više ni jednog živog gianta, ali zato su preživjeli archer i wizardi. Da, neću ga uspjeti uništiti 100%, ali dobit ćemo ga sa 2 zvjezdice. Neću mu uspjeti ni uzeti sav eliksir i gold, evo ostaće 18.000 golda i 6.000 eliksira. Evo ga, završilo je, pobijedili smo ga 93% sa 2 zvjezdice. Evo, zbog ovog zadnjeg archer towera ga nismo dobili sa 3 zvjezdice, to je 100%. Ali smo dobili 38.000 golda i 34.000 eliksira te 16 trofeja. To je dosta dobro. Neću još dobiti star bonus zato što još ga nemam, pa nećemo dobiti ni jednu zvjezdicu u star bonusu. To bi bilo to za ovaj put. Ako vam se svidio video, ne zaboravite ostaviti like, te se preplatite na kanal Crow Legend. I Ante, to jest lider ovog klana Crow Master, je napravio kanal na kojem se zove Crow Master. Ima jedan video, te mu dobro došlo malo podrške, postavite like na njegovom videu te se preplatite na kanal. Također se možete pridružiti klanu Crow Kings Pro. Primamo sve preko 800 trofeja i opet može ući. To bi bilo sve za ovaj put i pozdrav!